allons parler de Kesiyaou. Et j'espère que vous avez apprêté vos blocs-notes pour noter les mots qui nous semblent nouveaux. Et sans plus tarder, commençons. Kesiyaou. Kesiyaou wa seruwe. Eya na be we pa ne ke tobo. E ma se evala yo. Evala kpa awo yon boko le. Ke ato efene e kusu banando da yo. Bi sangwe bo. Mburo no iwele. Enyete eni ke atang le. Pwezi iyilimbo elaka yon eba. Tini gbagbase ke ata we leleng nou. Ke leleng wele. Na be mazo se ke riye we umbyo. Tom yimbo yodo. Tete yeta yen de kweleke ke ayaw. Mbese ngbake ni dung wudi. Tudole eya nale eya ke kurmane nwele se ke. Keleleng te gbende. Pudobo se ke sozengwe kakale cholo. Mburu de bozo mi sono se ekweleke ke si yaw. Ezema mbodo makabi kunung taka ese dayo. Tena duro kabi kesi. Ndogo taka ya nungulu kele. Ngalo kada mato se. Ni tudobo. Ke atom netende. Nya kese ni keleleng. Noi ewo nyocholo yo. Enu keleleng tudo. Pudobo se oya ke a elude. Nna ke taka ya da kesi nyilude. Nyene no kabanga ne ngale ke nyono kwe. Tekale da perele. Nzem dende nyono koyo nyaba ne dende. Ketiki fa fayo. Nzem dende ngale lele ne dende ngale tem yo. Ye ndong ba to tonet yo yo. Nga ke a yao chamye. Mbu yo yo kamai ma se bdenge pai. Mbu yo pio ema se vei kare. Mayo atenete nyansa. Kaleo achato hodabalo. À présent, nous allons reprendre le texte et mieux expliquer le texte dans son ensemble. Que si yaro ou que si yao, que si yao, que si yao, cela veut dire quoi en français? C'est les chants des griots qu'on appelle que si. Les chants des griots qu'on appelle que si. Que si yao, c'est le fait de chanter. C'est le fait de chanter comme un griot. Vous voyez un peu. Et on nous dit, la toute première phrase, c'est une question. Que si yao wa se roué? Chanter comme un griot, ça nous sert à quoi? Et ya na bay we, pa ne ke a tobo. Il y a certaines personnes, et ya c'est des personnes, et ya na bay, il y a certaines personnes, pa ne ke a tobo, ils ne comprennent pas le sens des chants des griots. Ils ne comprennent pas le sens d'un chant d'un griot. Que c'est une chanson. Nous sommes d'accord que les morceaux des griots, c'est bien différent de la mélodie ou des musiques qu'on écoute dans l'ensemble. Voilà. Donc, c'est de ça il s'agit. Et manze evala yo, vous ne pensez pas aux evala. Et manze evala yo, vous ne pensez pas aux evala. Evala kpe ahoyon poko le. Lorsque les evala vont là où on appelle ahoy pour crier, pour chanter ou pour donner le ton. Vous voyez, ahoy, il y a un lieu sacré. Quand on fait les initiations de Evala, les jeunes Evala courent pour monter là-bas ou pour aller là-bas pour chanter, danser. Voilà, c'est là-bas on appelle Ahoyo. Que ado efes ne okos banando dayo. S'il n'y a pas quelqu'un qui sait chanter ou s'il n'y a pas un griot pour faire bouger leur corps. S'il n'y a pas un griot pour faire bouger leur corps, vous voyez, que ato un griot. Ɛfɛyɩnɩ ɛkʋsɩ pa-nandʋ taa yɔ pour faire bouger leur corps. Ils n'arrivent pas à danser. Donc, s'il n'y a pas un griot pour faire bouger leur corps, pour commencer à chanter, ça va les exciter à danser. Ça ne les permet pas de danser. C'est de la même manière, il y a d'autres. Il suffit qu'il entende le son d'un griot pour essayer. C'est comme il n'a qu'à abandonner ce qu'il faisait et commencer à danser. Comprenons directement que le son d'un griot est intéressant ou est bon à entendre. Bon à entendre. C'est bon? Que où est la douceur d'un son d'un griot? D'autres pensent que lorsque un griot chante, d'autres pensent que c'est seulement les mots qu'on prononce, c'est juste des mots qu'on prononce. Franchement, si tu n'as pas appris à chanter comme un griot, vous voyez, franchement ou en réalité, si tu n'as pas appris à chanter comme un griot, tu ne peux pas forcer un jour. De plus, si deux personnes chantent le même chant de griot et tu les écoutes, la douceur n'est pas la même chose ou le goût n'est pas la même chose. Vous voyez? Cela veut dire que le goût des sons de griot dépend du griot. C'est de la même manière nous vous demandons aujourd'hui d'apprendre à chanter les sons de griot. La façon dont nous avons écrit le kabyè dans les documents ou dans les livres ou dans les papiers, c'est de la même manière nous voyons les chants des griots également. C'est le cahier. Lorsque tu tiens le cahier et tu l'ouvres, c'est tu lis ce qu'on a écrit dedans. Mato, c'est ce qu'on a écrit. C'est bon? C'est ni tutobo, comprendre le sens. Ni tutobo, comprendre le sens. Que atom netende. Les textes des chants des griots autres, c'est différent. Ni keleleng. Tu chantes ça pour entendre la douceur, pour sentir la joie. S'il y a quelqu'un aussi auprès de toi, et nous keleleng, lui aussi, il entend cette douceur ou bien il sent cette joie. Cela veut dire que si quelqu'un chante les sons de griot intérieurement dans la gorge, tu ne verras pas dans les textes ou dans le livre des chants des griots des sons ou des chants qu'on peut chanter dans la gorge. c'est dans la gorge. Ñiliw de dans ta gorge. C'est bon? Ñini noo kɩbaŋga nɛ ŋkalɩ kɛ ñɔnɔɔ kʋyɩ. Il faut chercher une bonne voix et chante pour que ta voix porte. En chantant, en chantant, si tu connais là où, là-où, si tu connais là-où, nyono koyo nyaba, nyono ta bouche, nyono koyo nyaba, ta bouche, la voix porte ou bien ta voix doit monter. Ne tende et là où kitiki fa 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 là où ta voix doit baisser doucement. Si tu connais là où tu dois chanter rapidement. Ne tende tem et là où tu dois chanter doucement. Si tu respectes ces règles, règles. Si tu respectes ces règles, tu pourras bien chanter. Parce que celui qui a écrit ça, lui, il a tenu compte de tout ça. C'est C'est à cause de ça, il a écrit que, ou il pense que ce n'est pas difficile. C'est à cause de ça, il pense que ce n'est pas difficile. Puisqu'il a tenu compte de toutes ces règles et il a écrit. Vous voyez? Voilà. Maintenant, auteur Athénée Nyansa. Maintenant, on va répondre à une question pour mieux comprendre le test. C'est bon? La question. Pourquoi on chante les sons des griots? Pourquoi on chante les sons des griots? Dans le test, on nous a dit quoi? On chante ça pour quelle raison? Ou pour sentir quoi? Oui. C'est pani leleng. C'est pani leleng. Vous voyez, c'est pour entendre sa joie. Voilà. À présent, j'espère que vous avez pu comprendre le test maintenant ou le sujet d'aujourd'hui. Donc, si vous avez des questions, n'hésitez pas à poser. Nous sommes là pour apprendre le kabyè, enrichir notre vocabulaire, acquérir des expressions pour enrichir notre vocabulaire.